Hola chicos, estamos aquí en un nuevo vídeo y esta vez va a ser de Littlest Pet Shop, ¿no? Sí, Qué listos son. de Littlest Pet Shop. Bueno, quiero que apoyéis la serie de mi prima Littlest Pet Shop. No sé cómo estará. Dice que son cutes y creo que se llama en inglés y español. Y kawaii. Y chino también sabe. Chino es kawaii. O japonés, lo mismo todo. Ay, bueno chicos, estamos aquí. Vale, me queda un anillo. Chicos, estamos aquí en un nuevo vídeo. ¡Hala, cállate! Estoy grabando, coño. Y yo. Por cierto. Bueno, chicos, en el capítulo anterior podíais ver. Qué madre llevamos, uno grabando y otro también. Podríais ver que compré un caballito bailarín. Esperaros, ahora toca y ahora chao. No. Bueno, sí, ya me da igual. Esperaros. Ya tengo manía de ir al curso. Ah, vale, colección. Es genial volver a ver a Corgi. Crema de nuevo. Recuerda, tienes que cuidar bien a tus últimas mascotas para desbloquear más. ¡Oh, qué cosita tan mona! No me extraña. A ver, vamos a ver nuestro caballito. ¡Oh, qué kawaii! ¡Cute! Oh. Caballo bailarín púrpura. Información de la mascota. Y encima baila. ¡Qué mierda! Y tiene una pulsera. Ay, espera, que me estoy viendo risa. ¡Ole! Ahí están animales. No, caballo bailarín púrpura, ¿eh? Sí, pero te imaginas que si eso no lo voy a ganar. Oh, yo me moriría de cutismo y kawismo. Coño, y si tiene sida, Eso qué. una enfermedad. Vale. Y le da la. A ver, espera, que tengo que leer. Este magnífico caballo adora montarse en la montaña rusa y galopar a través de aspersores. ¿Qué son los aspersores? Siempre busca el riesgo, incluso colecciona luciérnaga. ¡Ay, qué bonito mi caballo! Que era de Troya. No, es bailarín. ¡Ey! Muy bien. A ver, tú y tú. Ahí está. Este nene es tonto. Tus mascotas estarán más buenas con unos efectos especiales únicos. ¿Qué quieres? ¿Esto qué narices es? ¡Bien hecho! Has ganado un regalo para una de tus mascotas. A ver. Ahora aquí. ¡Wow! Nicely done. ¡Qué buen aspecto tiene tu mascota! O sea... ¡Niño, cállate! Señoras y señoras y niños ¡Muy bien! ¡No! A ver, ¿tú qué quieres? ¡Yo! Elige a una mascotita. ¿Qué? Hola, ¿qué le estoy dando? Ahora, a día del sueño, tu amiga te ha enviado un regalo. Tu amiga te ha enviado un regalo. Acepta. Ahora ya sabes cómo interaccionar con tus amigos. Let's set Las some mascotas trays. nunca se quedan quietas. Vamos a mover una a otra. Editar. Ahora sí. Vale, muy bien. A ver, tú, que vaya aquí. No, esperar.
Y esto, quita de giro. Ok. Oh, mira cómo saltan. Que no, vale. Vamos a subir a motos GT como subían los chuleros y a lo mejor nos gusta, o a lo mejor sí os gusta, A lo mejor nos gusta. Si os gusta Littlest Pet Shop, mi canal es ¿Para qué hacer spoilers, coño? es el suyo. Estoy en mi canal, ¿eh? Ah, mi canal. Chicos, este nene es que no se calla, así que suscribiros. Ahí está la señal del pan. Mira qué guapa es. Mira qué guapa es. ¡Ay! A ver, todas están sucias, pero es que no me puedo enfadar con ellos, sino uy. ¿Tú qué hora perdió la mía? Oh, mira cómo se pone patita para arriba. Porque está muy cute y muy kawaii. A ver, es que ¿qué es una estrella? Cállate, niño. No me diga. En su canal, ponele en los comentarios y decirle que te calles. Hola, chicos. No suscribáis, please. Que si no, que no se suscriban. Shalalala. Oh. Bueno, chicos, vamos a jugar con nuestro gatito. Este no es tonto. Por tercera vez lo digo. Tú, que soy una pro jugando al balonmano con el gato, Ale, ¿estás diciendo que el rosa solo es para niñas? Ale, ¿estás diciendo eso? Chicos, información. Alexo15 está diciendo que el rosa solo le tiene que gustar a las niñas. Sí, ha dicho eso. Ya, pero has dicho que el rosa es de niña. Encuentra el mejor amigo de tu mascota. Toca la mascota a la imagen. Güey. Cojones. A ver. Bebé, encuentra el mejor. Vale. Decirle que se calle, please. Me está volviendo Lokis. Ay, Corgi pelirrojo, por nada mía y de mi corazón. Quita. Ay, mi chihuahua. Mi chihuahua bronceado. Editar. Ay, muy bien. Chicos, estoy súper emocionada porque... No, pero ahora sí. Sí. Vale, quiero contar un café de pasta. Yo estoy a Quita, que quiero que juegue con el pony. Ay, el pony. Ay, chicas, que me lío, que me lío. Da cojones, que no. Que no. Ajú. Que no. Vamos, espera. Que no. Sí. Cojones.
Wow. ¿Dónde vas? Pero loca. No. ¿Ya? No. Ay. ¿Os calláis, please? Chicos, vamos a tener ya, creo, un nuevo cachorro. No la gacha, porque es que Como en inglés. tuvo un trauma cuando nació. Tú tuviste frío. Entonces te digo tú. Ay, tío, Let's get this done. A ver. ay, que me meo. Niña, cállate que si no te meto un meco, Cojones, cabales. Yo no me quiero ir al parque, quiero casa. Sí. Cojones, puto caballo, Fábrica. Me voy a coger al mini Sawisi. ¡Ay, chico! Mira qué mono. Tú sí que eres feo. Quiero más Kibble, chicos. A ver. Ay, yo quiero Pokémon. Que no tengo. O sea, esta cosa, estos animales tan guapos y no tengo. Ay, yo quiero a este cachorrito. O el dálmata. Uy, quiero a todo esto que se consiguen con las bolitas. Bueno, aquí está otra vez. Y pues bueno, ya estamos en el presente y ya tenemos unas cuantas monedas. ¿Pero? Monedas Potter, que no es el Mario. Bueno, chicos, por aquí vamos a ir dejando un poquito el vídeo. Así que hasta luego.